Góðan daginn, góðir bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og embættismenn sem hér í sal í bæjarskrifstofunum á Reyðarfirði. Ég býð ykkur velkomin til 377. fundar bæjarstjórnar Fjarðabyggðar og segi hann settan. Byrjaði að biðjast afsökunar að vera aðeins lent fram yfir áætlaðan fundatíma sem kom til vegna örlitla tæknilegra vandræða sem var að vera að leysa en nú eru vonandi komin í lag. Hér á dagskrá í dag eru þó nokkur fjöldi liða að mála fyrir bæjarstjórn. Fyrst er það náttúrulega síðar umræða ársreikning Fjarðabyggðar og stofnana fyrir árið 2023. Síðan eru fundargerðir bæjarráðs númer 843, 844, 845 og eru þær teknar allar saman til umræðu og atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir því andmælum. Þá erum við komin, þá er einnig hann er sérstakur í ég vil fara hérna fram og tilbaka í fundargerðinni að svara hér bæjarfulltrúa og sjá ég veið miskil eitthvað á það. Herðu, hér hefur verið beðið að liður 4.4 í fundargerð bæjarráðs númer, og ég að fletta hér, landsins sé svona góða mikla dagskrá, 845. Hann verið tekinn sérstaklega til umræðu og atkvæðagreiðslu. Þannig að við byrjum þá á fundargerðin bæjarráðs að undanskildum lið 4.4, ræðum þær þá, þar sem enginn hefur því andmælum, og afgreiðum tökum svo lið 4.4 til umræðu og atkvæðagreiðslu. Ef bæjarfulltrúi gerir ekki athugasemd við það. Þá er það næst, það eru fundargerðir fjölskyldunefndar, það er fundargerð númer 2 og númer 3 og númer 4. Tekna saman til umræðu og atkvæðagreiðslu ef enginn hefur því andmælum. Svo verðist ekki vera, þá er það skipunar- og framkvæmdanefnd númer 7 og númer 8. Tekna saman til umfjöllunar og atkvæðagreiðslu ef enginn hefur andmælum. Menningarstofa númer 3 og 4. Tekna saman til umræðu og atkvæðagreiðslu. Hafnarstjórn númer 310 og 311 tekna sömuleiðis saman til umfjöllunar og atkvæðagreiðslu og síðan erum við þá komin í liðin almenn mál. Það eru nokkuð mál. Það er fyrst tillaga skipun í undirkjörstjórn á Reyðarfirði sem tengist því að nefndarmaður óska eftir lausn frá störfum þar, formaður undirkjörstjórnar. Síðan er það tillaga skipun, staðfesting á skipun fulltrúi í öldungaráði en tilnefningar fóru fram á síðasta fundi bæjarráðs í öldungaráða 9. Það er að segja fulltrúum sem sveitafélagi tilnefnir til setu í öldungaráði og það er tekið hér til umræðu og staðfestingar. Síðan er reglu Fjarðabyggðar þjónustíbúði fyrir eldra fólk. Það er breyting á deiliskipulagi miðbæjar Reyðarfirði sem er vísa hér frá skipulags- og framkvæmdanefnd, óveruleg breyting á aðalskipulagi vegna tjaldsvæðis og Stöðvarfirði vísa hérna frá skipulags- og framkvæmdanefnd. Og síðan síðan er hérna staðfesting grenndarkynningu vegna Sæbakka 17 á Norðfirði, grenndarkynning sömuleiðis vegna Bakkavega 5 á Norðfirði og Brekkugötu 4. Þetta er allt saman atriði sem hefur vísa hér til staðfestinga bæjarstjórnar frá skipulags- og framkvæmdanefnd. En gott fólk, þá göngum við til dagskrár þessu sögðu og hefjum hér síðari umræðu ársreikning Fjarðabyggðar árið 2023 og stofnana. Ársreikningur hefur ekki tekið breytingum tölugum, heldur bara framsetning hans á sem til endurskoðunarskýrslunni komin fyrir bæjarfulltrúa og er hér lagður fram til síðari umræðu. Leiðu ekki orðið laust reikningin, þá ætla ég óska eftir að fá að taka til máls og kynna hér og leggja hér fram bókun frá Framsóknarflokki og Sjálfstæðisflokki vegna ársreikningsins. Hún er svo hljóðandi. Sjá, hún er hér. Ársreikningur Fjarðabyggðar árið 2023 endurspeglar hvoru tveggja fjárhagslegan styrkleika sveitarfélagsins en leið erfiðan rekstur A-hluta hans. Áskoranir Fjarðabyggðar eins og annarra sveitarfélaga eru sökum hárra verðbólgu, vaxtabyrði og aukinna lífeyrisskuldbindinga.
Rekstrarinn A-hlutans neikvæð 100 milljónir en gert var ráð fyrir 20 milljónir neikvæðri niðurstöðu. Það áhyggjuefni að hluti ná ekki, þrátt fyrir tekjuaukningu, endum saman og þarf það að vera markmið áfram að bæta rekstur sveitarfélagsins með hagræðingar leiðarljósi leið og staðin verður vörður þjónustu þess við íbúa. Þrátt fyrir þunga rekstur A-hlutans eru jákvæð teikn til staðar ef horft til heildarniðurstöðu ársreiknings en rekstur samstæðan var jákvæður 400 milljónir króna sem talsverð aukning á milli ára. Það sýnir mátt samfélagsins og sterkar stöðu til framtíðar að niðurstaðan sé jákvæð þrátt fyrir háar afborganir lána og auknar lífeyrisskuldbindingar. Áfram með því mikilvægt að lögð sé áhersla á rekstur Fjarðabyggðar haldi sinn útgefuna fjárhagsramma. Þá er það ljóst að tekjustofnum sveitarfélaga haldast ekki í hendur við aukna þjónustu sem þau sinna við íbúa sína og mikilvægt að leiða þau mál til lykta með ríkisvaldinu hið fyrsta til að tryggja sjálfbæra rekstur sveitarfélaga til framtíðar. Þessi bókun þá send til bókunar, ég mun senda hana konar. Annars orðið laust hér við síðar umræðu. Stefán Þór Eysteinsson beðið máli, gerðu svo Stefán. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar og starfsmenn. Eins og komum þetta fram þá svo sem ekki, ársreikningur hefur ekki tekið breytingum, en við erum sömulegis svo sem með bókun, sem er einhver líkind á milli þetta. Bókun Fjarðalistans við seinni umræðu ársreikning Fjarðabyggðar á stofnunar 2023. Jafnt og síðustu ár voru háir vextir og há verðbólga að mörgu leyti einkennandi fyrir árið 2023 og hafði það áhrif á heimili landsins sem og sveitarfélög þess. Þrátt fyrir fyrirliggjandi ástæður í efnahagsumhverfinu var rekstrarniðurstaða í samstæðu Fjarðabyggðar jákvæð 409 milljónir króna en neikvæð niðurstaða á rekstrarreikningi A-hluta skýrist að miklu leyti af reikningsstærðum svo sem lífeyrisskuldbindingu og vaxtakostnaði sökum hárrar verðbólgu. Áfram var fjárfest í mikilvægum innviðum og á sama tíma jókst veltufé frá rekstri umtalsvert bæði í samstæðu Fjarðabyggðar sem og í A-hluta. Skuldahlutfall og skuldaviðmið sveitarfélagsins lækkar en heildarskuldir Fjarðabyggðar lækkuðu að raunvirði 630 milljónir á milli ára og á sama tíma hækkar framlegð. Einnig má nefna að hlutfallslegur launakostnaður af tekjum sveitarfélagsins hefur farið lækkandi síðustu ár og sömuleiðis fækkaði stöðugildum á milli ára. Það þó ljóst að rekstur sveitarfélagsins verður áfram krefjandi en ársreikningur ársins 2023 þó til marks að vel hafi tekist þrátt fyrir krefjandi umhverfi. Ekki meira frá mér. Takk fyrir Stefán, orðið laust fyrir síðar umræðu ársreikning 23. Enginn kveður sér hljóðs, þá ársreikningur Fjarðabyggðar og stofnana fyrir síðastlið ár lagður hér fram til atkvæða. Þeir sem hann samþykkja minnst skeiði merki. Hann samþykktur með 9 atkvæðum og bókanir sendar til bæjarritara sem fylgja þessum lið. Þá erum hér konast í fundagerð í Bæjarás, 3 tölur frá 1844, að undanskildum lið 44 sem tekjum sérstaklega og orðið laust og Ragnar Sigurðsson hefði beðið orðið. Gerðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og getur bæjarfulltrúar, ég ætla að fara hérna yfir þessar 3 fyrirliggjandi fundargerðir Bæjarás sem við tökum hérna sameiginlega til afgreiðslu. Þó nokkuð mikið af málum sem að við höfum verið að fjalla og fara yfir og klára. Ég ætla að byrja hérna á lið 22 í fundargerð Bæjarás númer 843. Þar var verið að leggja fyrir okkur samninga við ferðaþjónustuna Fossárdal kaup á tjaldsvæðum sveitarfélagsins að undanskildum tjaldstæðunum á Norðfirði og Eskifirði. Ferðaþjónustan Fossárdalur var með hæsta boðið í tjaldstæðin og það var ákveðið að ganga að tilboði þeirra fyrir tjaldsvæðin á Reyðarfirði, Fáskrúðsfirði, Stöðvarfirði og Breiðdalsvík. Engin tilboð bárust í tjaldsvæðin á Eskifirði og Norðfirði en eðlilegast þótti í ljósi þess að Fossárdalur var hæstbjóðandi og það var ákveðið að ganga til samninga við þá að leita leiða til að tryggja þar áfram rekstur og semja við það fyrirtæki rekstur tjaldstæðna þar og það tímabundin lausn þar sem að það liggur ekki fyrir
framtíðarsvæði og við munum því skoða það samkomulag eða þann samning að nýju hvað varðar Eskifjörð og Neskaupstað. Þannig að það var samþykkt að ganga frá þessum samningum og við bindum auðvitað bara vonir við það að nýr aðili efli rekstur tjaldsvæðanna. Það var nú markmiðið með sölunni og vonandi leiðir það til þess að ferðaþjónustan eflist til dáða. Undir lið 2.3 þá var afgreiða umsóknir stofnframlög á árinu 2022. Þetta í rauninni bara formlega afgreiðsla. Við höfum tekið þetta fyrir með einum öðrum hætti inn í bæjarkerfinu. Þetta snýrað íbúðaverkefnum bæði á Reyðarfirði og Eskifirði, annars vegar byggingu 6 íbúða búsetukjarna með skammtímavistun hér á Reyðarfirði og svo íbúða uppbygging á Eskifirði 2 íbúðir. Liður 2.5, þar var að samanskapi verið að ganga frá samningum og samþykkti bæjaráð að fela bæjarstjóra að ganga til samninga við Instavolt uppsetningu á 6 hraðhleðslustöðvum í Fjarðabyggð. Samningurinn felur það í sér að við erum að ganga frá staðsetningum sem liggja þá fyrir í samningnum auk þess hvaða gjöld við tökum fyrir umsamin stæði og markar auðvitað tímamót hvað það varðar að við erum farin að hefja gjaldtöku á stæðum fyrir hraðhleðslustöðvar og sem að mun þá marka það þegar að áframhaldandi uppbygging fer og fjölgun á hraðhleðslustöðvum í sveitarfélaginu en með þessu þá má gera ráð fyrir því að við fáum 6 nýjar hraðhleðslustöðvar hér í Fjarðabyggð á komandi sumri og ein á hverjum stað. Undir lið 2.6 komu fulltrúar Eyglóarverkefnisins og Austurbrúar voru að fara þar yfir Eyglóarverkefnið sem er þetta samstarfsverkefni sveitarfélaga á Austurlandi, umhverfis- og orkumálaráðuneytisins og Landsvirkjunar sem og Austurbrú. Þetta verkefni sem snýr að orkuskiptunum og hringrásarhagkerfinu. Við erum með þessu verkefni að hefja svona kortlagningu á orkuþörf og orkunýtingu og þessu er ætlað að stuðla að samdrætti í losun. Þetta er ansi viðamikið verkefni og það var gott að fá fulltrúa þess til þess að kynna það og fara yfir svona hvernig þessari vinnu er háttað. Nú eru þau með fyrirhugaðan fund fljótlega varðandi kolefnisspor Austurlands og þarna er svona verið á næstunni að fara að kortleggja það, hvað tækifæri við höfum og hvernig við getum dregið úr losun. En eins og við öll vitum að þá er hérna raforkuskortur svona helsta ástæða fyrir því að við náum ekki að stíga nauðsynleg skref í því að draga úr kolefnisspori og það er svona einfaldast að benda á aukina notkunar og olíu í bræðslunum sem að þurfa auðvitað heilmikla orku til verðmætasköpunar. Í fundargerð bæjarráðs númer 844 þar byrjum við á því að fara yfir samning Norðfjarðarflugvöll. Þetta er í rauninni árlega yfirferð sem við förum þar yfir og þar er svona þessi samstarfsvettvangur sveitarfélagsins og Ísavía. Við erum í rauninni að fylgja eftir samkomulagi rekstur flugvallarins og fara svona yfir það hvernig hann geti þjónað betur hlutverki sínu. En eins og tölurnar í fylgiskjölum málsins gefa til kynna þá er gríðarlega aukning á sjúkraflugi flugvöllin og það var tæplega 100 sjúkraflug sem fóru flugvöllin á síðasta ári. Samanborið við 28 sjúkraflug árið 2019 og þessi aukning endurspeglar auðvitað það öryggis hlutverk sem að flugvöllurinn þjónar og jafnframt er hann svona
staðfesting á því að það er endurbætur sem að var farið í á flugvellinum og við höfum verið í á undanförnum árum hafa þá skapað þessi tækifæri til þess að nýta hann enn betur og með auknum hætti og það er mikilvægt að halda áfram á þeirri vegferð til þess að við getum áfram hlúðað að því öryggishlutverki sem að flugvöllurinn sinnir gagnvart sjúkrahúsinu á Norðfirði. Liður 3.3, það var spennandi erindi, það var lagt fram erindi félags harmonikkunnenda. Þau ætla að vera hér með landsmót sumari 2025, þau eru hérna tímanlega í umsóknum og ætla að vera með landsmót hérna á Íþróttahúsinu á Reyðarfirði og við tókum mjög vel í erindið og munum hérna vera félaginu innan handar til þess að sjá til þess að mótstaður verður klár og hérna hátíðin fari vel fram. Undir lið 3.6 þar var verið að fara yfir ástand á þjónustu íbúðum aldrara á Breiðabliki og þetta er mál sem hefur verið til umfjallanar hérna á undanförnum árum eftir að í ljós kom mygla. Þetta er hérna umfangsmikið viðhaldsmál og við vorum í rauninni þarna að uppfæra úrbótaáætlun sem að hefur verið send til heilbrigðiseftirlitsins. Við erum að vinna jafnt og þétt eftir þessari úrbótaáætlun en það hafa tafir orðið, það er ekki hægt að horfa fram hjá því og það hefur meðal annars verið vegna skorts á verktökum á svæðinu og eins vegna þess að við þurfum að forgangsraða fjármunum. Við einfaldlega getum ekki farið í þetta allt í einu en við höfum svo sannarlega forgangsraða með tilliti til þess sem að er og þarf að vera í mestum forgangi og áætlun þessa árs er gert ráð fyrir endurbótum fyrir 50 milljónir króna og sem að mun að stærstum hluta fara í tengibygginguna sem að er mjög illa á sig komin. Fleira var það nú ekki í þessari fundargerð en í fundargerð 845 þar var farið undir varðandi fyrsta lið sem snýr að niðurstöðu mennta- og barnamálaráðuneytisins vegna athugasemda frá Kennarasambandi Íslands vegna fyrirhugað breytinga í fræðslumálum í Fjarðabyggð. Eins og komið hefur fram að þá kemur fram í álitinu að breytingarnar sem slíkar og hafa verið kynntar stangast ekki á við gildandi lög. Það er athugasemdir og ábendingar sem koma fram í ráðuneytinu snúa að þessu formlega samráðsferli. Við hefðum átt að vera með ítarlegra samráð við skólaráð grunnskóla og foreldraráð leikskólana og í ljósi þeirra athugasemda þá höfum við farið í það ferli og nú hafa skólaráðin og foreldrafélögin fengið sent til sín greinargerð varðandi fyrirhugaðar breytingar og þar er beiðni umsögn frá félögunum og þessum hagaðilum og þá er jafnframt verið að funda með skólastjórnendum og gert ráð fyrir frekari fundum með umsagnaraðilum í næstu viku. Liður 4.2 þar var verið að fara yfir fjárhagsáætlunarvinnuna fyrir árið 2025 og fjármálastjóri kom þar á fundin og kynnti fyrirhugaða vinnu og þau gögn sem að verða núna send inn til nefndana og þeim gert að fjalla Við vorum með kynningarfund fyrir í dag þar sem við vorum að fylgja þessu svona úr hlaði og núna hefst vinnan í nefndunum við þessa undirbúningsvinnu við gerð fjárhagsáætlunar og hérna þar hefur verið lögð fram svona tímalína auk svona þeirra sjónarmiða sem að þarf að horfa til við það að kasta upp svona þeim ramma sem að við ætlum að vinna eftir og þau tækifæri sem að við sjáum varðandi reksturinn og þjónustu hlutverk okkar áður en að ramminn kemur svo síðar sem að við þurfum að fylgja og sníða okkur þá stakka eftir því.
Í lið 4.3 þar var verið að afgreiða umsóknir fiskeldissjóðs og við vorum með bókun undir þeim lið en stjórn fiskeldissjóðs var að úthluta tæpum 450 milljónum til 16 verkefna í 7 sveitarfélögum. Þar af fengum við úthluta rúma 150 milljónum sem að nýtist í fráveitu-verkefnið í Breiðdalsvík. Þar er verið að vinna að hreinsivirkinu þar og kærkomið að fá innspýtingu úr fiskeldissjóði í það verkefni sem og kaupa á slökkvilisbifreið sem að hefur staðið til að kaupa og fá afhenda. Klára innanhúsfráganginn í leikskólanum Dalborg og lengingin á Strandabryggju sem að við erum í. Og það má lesa bókun Bæjarás í fundargerðum sveitafélagsins og við fögnum auðvitað því að fá mest allra sveitafélag úthlutaði sjónum en við erum samkvæmt sjálfum okkur þegar við segjum að þetta fyrirkomulag sjóðsins og þetta fyrirkomulag á úthlutunum er í engu samræmi við að mínu mati hlutverk sjóðsins í upphafi. Maður getur lesið það í greinargerðum með frumvarpinu á sínum tíma að sjóðnum var ætlað að vera til handa sveitarfélögum sem að hafa geyma fiskeldi og ætlað að sinna innviða uppbyggingu þar. Það getur ekki hafa verið hugmyndafræðin að það væri sjóður sem að í sætu stjórnarmenn sem að tækju við umsóknum frá sveitarfélögum og úthlutuðu síðan þaðan. Það er miklu eðlilegra að við fáum fjármunina beint inn til sveitarfélagana og þá með það fyrir augum að við getum skipt þessu og eðlilegast væri að gera það með því að notast við þær framleiðslu heimildir sem að eru innan fjarðana og sem segir þá til hversu umfólksmikið fiskeldi er í fjörðunum og við fáum þá bara úthlutað fjármuni beint og getum forgangsað þeim fjármunum sjálf enda erum við best til þess fallin að forgangsaða verkefnum í okkar nær samfélagi. Liður 4.4 kennslutímamagn grunnskóla Fjarðabyggðar, hann verður tekinn hér fyrir sérstaklega á eftir, þannig að ég ætla ekki að fara yfir hann. Liður 4.7 snýra reglum Fjarðabyggðar þjónustuíbúðir fyrir eldra fólk og ég voru þess var á samfélagsmiðlum að það er verið að gera mat úr þessum breytingum. Þessar breytingar snúast í rauninni í stuttu máli að því að tilgreina starfsmannaþörfina út frá þjónustu þörfinni á hverjum tíma og sannarlega er hún mikil í dag og það er ekki verið að skerða þjónustuna núna og né stendur það til. Hins vegar var það mat okkar að það væri óþarft að vera með það í reglunum að það sé starfsmaður eða starfsmenn í húsinu ef þjónustu þörfin er ekki til staðar. Og eins og ég hef sagt, þjónustu þörfin er til staðar núna og því að eðlilegt að gera ráð fyrir starfsfólki í húsinu á þessum helgarvöktum sem að verið hafa og það er ekki verið að taka hana af. Hins vegar verður aftur á móti að skoða það að við skiluðum hér rekstri hjúkrunarheimilana fyrir, ef ég man rétt, rúmum 2 árum síðan. Og á þeim forsendum að það fjármagn sem okkur var skammtað til að reka hjúkrunarheimilin voru langt frá því að duga fyrir lögbundinni þjónustu sem að þar var veitt. Þjónustan á Breiðabliki er í samræmi við það að þarna eru reknar þjónustu íbúðir en aftur á móti er eftirspurnin eftir þjónustu miklu líkari því sem að á sér stað í dvalarrýmum og eftirspurnin er eftir því og þá er það í rauninni miklu frekar verkefni okkar að skoða hvernig við getum hort til þess að þjónusta geti byggst upp í Breiðablik með það fyrir augum
en ekki að vera að byggja upp þjónustu sem í engu samræmi við hlutverk Breiðabliks. Og það auðvitað bara með hækkandi aldri þjóðarinnar að þá inn í þjónustu íbúðum, þar fólk sem að eldast og hugmyndafræðin á bakvið þjónustu íbúðunar ekki þannig að þar sé veitt heilbrigðisþjónusta. Og það verður auðvitað að skoða þetta með það fyrir augum, en þess vegna krafan aukna þjónustu og hún eðlileg, hún í rauninni í samræmi við þá þörf sem þar til staðar, en verður auðvitað að skoðast í þessari umræðu hvað við höfum skuldbundið okkur til þess að gera í Breiðablik og hvernig þeirri þjónustu var ætlað að hafa, en ég ítreka að breytingarnar á reglunum hafa engin áhrif á starfsemi Breiðabliks í dag, heldur þótt okkur bara eðlilegt að hún tæki mið af þjónustu þörfinni hvers tíma og hún svo sannarlega til staðar eins og staðan á Breiðablik í dag. Orðið lustu fundargerðir Bæjarás. Stefán Þór Eysteinsson við beðum orðið. Gerðu svo Stefán. Forseti, að fá aðeins að ræða þessar fundargerðir Bæjarás. Það eru þó nokkrar og ansi mörg mál sem liggja undir og svo sem búið að koma ágætlega inn á margt þar inni. Man kannski aðeins að fara í fundargerð Bæjarás 843 málefni Austurbrúar, Eyglóarverkefni. Eins og Ragnar kom inn á þá komu þarna inn í raun og veru starfsmenn verkefnisins sem voru að kynna fyrir okkur þessar hugmyndir sem eru uppi hvernig þetta Eyglóarverkefni getur stuðlað að nýsköpunarsvæðinu, og þetta alveg gríðarlega spennandi verkefni sem að fara af stað þarna og virkilega gaman að fá að fylgjast með því og þeim hugmyndum sem eru þarna uppi. Þarna var svona verið að fara yfir þessa forgangsröðun og á þeim verkefnum sem þau fara í, og það auðvitað nóg af verkefnum hér á þessu svæði. Við erum auðvitað á köldu svæði eins og komið inn á, orkuskerðing í gangi. Við erum með fiskimjölsverksmiðju sem að brenna olíu til að búa til mjöl og lýsi. Þannig að það ýmsu að taka og þarna alveg gríðarlega spennandi verkefni og ég held að þarna sé gríðarlegur svona vettvangur fyrir gríðarlega öflugur og efnilegur vettvangur fyrir samstarf við þetta, og mjög fróðlegt að fá að fylgjast með þessu. Aðeins að koma inn á svo fundargerð Bæjarás 844 mál 31 sem var samningur Norðfjarðarflugvöll, eins og komið inn á, það var þetta árleg yfirferð og í raun og veru bara það sem kom fram þarna, eins og hefur bara verið að sýna sér bersýnilega síðustu ár, mikilvægi þessar flugvallar, og við erum það heppin að við höfum verið með öflug fyrirtæki sem að hafa styrkt inn á flugvöll og gert það sem þau geta, og ákveðið skref verið tekin til að tryggja tilvist þessar flugvallar, og það auðvitað búið að skila sér eins og sést í tíðni þessara fluga, og maður sér ekki annað en að hann muni bara halda fram bæta við þessi flugum, og gríðarlega mikilvægt að við stöndum vörð þennan mikilvæga flugvöll, en það hann gríðarlega mikilvægur fyrir áframhaldandi rekstur sjúkrahússins sem dæmis í þeim. Þannig að það mikils að vinna fyrir okkur þar. Aðeins að koma svo inn á þetta svo mörg mál hérna. Það hoppaði nokkuð yfir. Jú, aðeins að koma svo í fundargerð Bæjarás 845, tilkynning og kvörtun vegna fyrirhugaðra skipulagsbreytinga á skólastarfi. Þarna náttúrulega aðeins búið að koma inn á að þarna liggur fyrir þessi afstaða mennta- og barnamálaráðuneytisins, og þar kemur bara fram, eins og við vitum öll, að aðdragandi ákvörðunar hann þykir ekki hafa verið þá í samræmi við lög, og því beint til okkar að hefja samráð breytingar, og eins og komið inn á þá búið að setja það ferli nú þegar af stað, og ég tel að það sé gríðarlega mikilvægt að við
hlustum á þá hagsmuna aðila sem rætt eru við varðandi þessar breytingar og að tillit sé svo sannlega tekið til þeirra og að samráðið í raun og veru sé með þeim hætti að allir geti gengið sáttir frá borði með þetta samráð og þannig að hér sé raunverulegt samráð að ræða en þetta er mikils að vinna fyrir okkur að gera þetta vel og svo sem aðeins inn á þessa vinnu það er náttúrulega þetta er í fyrsta sinn sem við rætt þetta mál held ég á bæjarstjórnarfundi síðan að þetta var afgreitt á sínum tíma og ýmislegt svo sem gerst í millitíðinni á meðan við höfum beðið eftir þessu áliti og kannski aðeins bara varandi þá vinnu sem að þessi seinni starfshópur skila af sér sem að var í raun og veru svona lág svo vinna það sem að lág svo til grundvallar fyrir þessar breytingar og ég held svo sem að flestir í starfshópnum sem við samráðum það að samráði hefði átt að vera meira þar inni og ég held samt sem áður að það þurfi þó að segja að þegar að ég segi fyrir mitt leyti að í raun og svo vinna sem var unnin þar inni hún var auðvitað unnin af þeim gögnum sem við höfðum þá og þá lá auðvitað alltaf fyrir að þarna væru gögn unnina fyrir starfshóp og þá þar auðvitað inni voru fulltrúar sem að hefðu að öllu jöfnu þá átt að vera svona ákveðið samráð með þar inni hins segi ýmislegt komið í ljós síðan þá en ég held að það sé hægt að segja það þó að þessi vinna í raun og veru sem var svo unnin í starfshópnum á grundvelli þessara gagna og þeirra tillagan sem lágu fyrir það er alltaf eins og ég segi fyrir mitt leyti alltaf gert ráð fyrir því að það væri vinna fyrir starfshóps og í raun og veru svo vinna sem var síðan í framhaldi af því unnin eins og ég kom inn á áðan með samráð ég held að það séu allir sammála það að það er svo sannlega mátt vera meira og núna erum við að fara í þessa vegferð aftur á nýju eins og ráðuneytið bendir á að gera þurfi og ég vil bara ítrykka það þá mikilvægi þess að við tökum tillit til þess þeirra til umsagna og allra þeirra svona tillegna sem berast það. Aðeins inn á mál 4.3 sem er fiskeldissjóðurinn umsóknin 2024 Ragnar var svo sem búinn að koma vel inn á þetta mikið fagnaðarefni þessi verkefni sem eru styrkt af fiskeldissjóðnum en við svo sem höfum alla tíð öll verið sammála það að þessi fiskeldissjóður eigi í raun og veru ekkert eigi bara ekki að vera til einfallega og þessir fjármunir eigi svo sannarlega að renna beint til sveitarfélagana og þessi bókur stendur fyrir sitt og segir í raun og veru allt sem segja þarf þessi mál og en þarna erum við svo innilega sammála með þessi mál og gríðarlega mikilvægt að þessi sjóður sé lagður niður í þeirri mynd sem hann er núna. Aðeins inn á mál 4.5 sem er vallavinnusamningur þar sem var gerður endurnýjaður samningur við Knattspyrnufélag Austfjarða rekstur Eskjuvallar. Það er þetta gríðarlega mikilvægt að styðja við þetta öfluga íþróttalíf sem er hérna í Fjarðabyggð og þetta er svo sem hluti af þeirri vegferð og svona kannski og ekki úr vegi að minnast á það fyrsti leikur hann er á laugardaginn klukkan 2 reyndar í höllinni en hvet alla til að mæta á hann. Aðeins inn á 4.7 varðandi reglur Fjarðabyggðar þjónustuíbúðir fyrir eldra fólk svo sem eins og var komið inn á þá eru þessar breytingar það taka með af þjónustu þörfinni og hefur það svo sem verið rætt og gerir ráð fyrir að þetta verði svo vel kynnt í kjölfarið á ekki von á öðru Ragnar myndist aðeins á einmitt skilgreiningu á þessari þjónustu sem myndi staðar og auðvitað ef að breyta á því að einhverju leyti þá þurfum við að fara varlega í þá vegferð og ræða það vel og ég gerum ekki ráð fyrir öðru þar en þessar breytingar er svo að koma inn og þannig er nú bara verið að taka mið af þjónustuþörfinni sem er eins og að koma inn og eins og sannlega til staðar eins og staðar er í dag.
Ekki meira frá mér í bili. Það er verið Stefán, orðið er laust. Og svo getur að fá að, já, ég óskar að fá að taka þér máls og Þuríður Lilja hér eftir. Ég var komin með það frá varirnar fyrirgeðu Þuríður. Aðeins bara að koma inn á það er svo búið að reyfa hér margt. Þetta eru þetta 3 fundagerðir hér undir. Það bæjarráð og mörg mál og svo ekkert að fara kannski onni það sem aðrir hafa tjáðsum hér bara litlu leitinum aðeins að koma hér inn og kannski tvo liði sem hafa svona verið ræddir hér áður í fundagerð 845. Það er kannski fyrst eins og kemur fram og aðeins að vera að fara yfir að þarna var lagt fyrir niðurstaða í ráðuneytisins, mennta- og barnamálaráðuneytisins eða mennta- og barnamálaráðuneytið hefur loksins svarað eftir því og sem var mjög gott og þetta er hið rétta ferli. Ef menn boða svo slíkt þegar koma athugasemdir þá er það tekið fyrir á grundvelli ráðuneytisins að sjálfsögðu bíðum eftir því og eins og hefur áður sagt og hlítum því og sjáum þá er þetta spegla í því þó að menn og ég vil nú meina og vil nú að í þessari vinnu eins og í annari vinnu þetta vandamenn sinni því að vinna innan þess ramma sem þeim er skammtað að lögum og reglum. Síðan hafa með þessa leið og þá býðum að þess niðurstöð þarna það komið og það er svona ekki að fjölun hana annað heldur en það að þarna er þetta bara farið yfir að það samráðsferli þarf að vera og í slíku breytingaferli og það er semst komið þá núna og komið til. Ég var aðeins svona í þessar umræðatri sko það dylst engum og það vita það allir og það sérstaklega það fólk sem vinnur út í fræðslukerfinu að það eru gríðarlegar áskoranir í skólastarfi á Íslandi. Það eru mjög víðtækar og það er að tekið miklum breytingum á síðustu árum. Þið hafið eflust það ekki farið frá minn einum eins og umfjöllun í fjölmiðlum til minnst þann fjölda barna með erlend tungumál, fjölda barna sem er að koma til Íslands sem er fólk á flótta. Kemur úr aðstæðum og hvernig þetta er. Það er mikilvægt að fræðslukerfi og það vitum við öll að fræðslukerfin okkar þurfa eins og annað að taka mið af þeim aðstæðum sem er upp hverju sinni og hvernig við gerum það sem best fyrir börnin, fyrir notendur sem eru börnin. Ég hef líka heyrt að mér hefur fundist umræðan í tengslum við þessa, ég ætla ekki að leyna því, umræðan sem hefur farið fram að mörgu leyti á samfélagsmiðlum sem ég hef nú svona lítið kannski séð en eitthvað hefur mér fundist á tíðum sem er bara eðlilega þessi umræða þessi skipta skoðanir en mér hefur oft á svona tíðum fundist hún kannski full kannski aðkomshörða ákveðnu leyti á þess að það sé eðlilegt og það er eðlilegt að uppi séu mismunandi skoðanir í þessu. Ég hef líka verið spurður það, þú veist, út frá því að sveitarfélögin tóku við grunnskólunum árið 1994 á því kjörtímabili 94-98 hvort það hafi verið betra. Í mínum huga er það algjörlega ljóst. Ég sat í fræðslunum á þessu kjörtímabili 94-98 í Neskaupstað sem þá var sérstakt sveitarfélag fyrir sameiningu. Þessu grunnskólinn sem er rekinn í dag og grunnskólinn sem ríkið rak áður á því er stórmunur. Ég tel það að þó menn hafi áhyggjur og við þurfum að ræða það á hvernig sveitarfélagin að sveitarfélagin hafa staðið að því með að mér finnst með meiri myndabræði heldur en gert var áður, þú veist bara sagt, með fullri vinningu fyrir ríkinu sem þjónustuveitanda. Þá voru það að sjálfsögðu aðrar aðstæður, önnur viðmið, allt önnur viðmið og hugsanlega lengri leið til fjárveitingavaldsins sem gerði það verkum að það var oft mjög á skortnum skammti og það er fjárveitingar sem til þeirra voru settar að hálfu ríkisins. Þannig ég held að allan daginn er sko þessi skóli hefur hann betur komin inn í þjónustu í sér nærþjónustumenni hjá sveitarfélögunum. Síðan má það deila hvort að það sé rétt gefið með þessari þjónustu. Það eru forsendur sem voru sem voru gerðar fyrir rekstri grunnskólana til sveitarfélagana. Það er svo skattheimta, svo útsvarsaukning sem var sett til okkar og síðan þær endurskoðan þess að hvort að þær endurspeglir raunverulega ástandið eða kröfurnar og aðstæðunar í dag. Ég held að það gerir það ekki. Það er ekki gert það nokkuð lengi. En ég held samt að sveitarfélagin hafi brugðist við því og hafi haft það bæði hér og annars þar. Þú veist, þá eru fræðslumál í öndvegi og ég held að það sé
áfram að samaskapi verðum við líka að geta rætt, þú veist, þær breytingar og þær áskoranir og hugsa nýja leiðir í starfi skóla. Þannig ég vona að þetta framnámsferli, eins og hér komum fram, farið fram, í því komum fram gagnleg samtöl, við getum tekið þau samtöl, en við höldum áfram að skoða og vonandi sem best og með okkar fólki hvernig við horfum á skóla til framtíðar. Að ég bara fór að hugsa daginn, mér finnst þetta alveg absúrt að þessi tími sé liðin frá því grunnskólinn kom yfir. En sá grunnskóli sem var bara mannaðar flottu fólki sem kom yfir, en vann við mjög þröngan kost oft á tíðum, fjárhagslega þröngan kost frá ríkinu og þeirra stuðningskerfi, að þeim fyrstu árin og eftir er þetta verður mikil breyting á grunnskólum og sveitafélagin veita mjög miklu fé inn í hann til þess að bara ná betur utan á þjónustu sem hann vildi veita. Þannig ég held að það hafi verið góð breyting á og ég vona að það verði áfram leið bara vilji til þess að við skoðum fræðslukerfið okkur og það endurspegli aðstæði hverju sinni. Og við gerum það eins og við nálgast það sem mest í svona sem mestri sátt og umræðu sem getur sannlega verið mismunandi skoðanir, en hún sé framkvæmda þann hátt að hún sé til uppbyggilegt samtal. Aðeins í sambandi við málefni sem var sömulegis á þessum samanfundi Bæjarráðs sem hér hefur komið inn á, sem eru reglur þjónustíbúð fyrir eldra fólk. Það er gríðarlega svona hörðumra þar, það tengist náttúrulega rekstri í Breiðabliki. Ég held að þarna kannski eins og stundum því miður hjá okkur skortir að við eigum þetta samtala fyrir að bræði og góða kynning á því sem við erum að velta fyrir okkur, eins og hérna fram hjá Ragnar áðan, að í þessum reglum þetta að horfa til þess að það sé tekið tillit til þjónustu þarfarinnar. Einhverju leyti hefur það ekki, sýnilega það samtal ekki átt sig nógu vel stað, þannig að nú þetta bara tökum við það samtal. Það er að fara fundur núna starfsmenn fjölskyldusviðs og með íbúum Breiðabliks, með eiga fundi. Við viljum, ég hef séð fullyrðingar það að ég hef engan bæjarfulltrúa og hitt í gegnum tíðina hér í Fjarðabyggð sem ekki vill standa vel og hlúa vel að fólkinu sinu, íbúum, sveitarfélagsins. Ég held að enginn hafi búið sér fram til þess að fara í eitthvað annað. Ég bara minnist þess ekki, þó ég hef ekki alltaf deilt skoðunum með þeim að leiða á markinu. Hvort sem það er eldra fólk eða börn. Og ég treysti því að nú göngum við í þessi samskipti, förum yfir þetta verklag, yfir þessa þjónustu þörf og hlúum áfram á fólkinu okkar í Breiðabliki. Og þar verður líka á þessum fundi farið yfir, ég veit ekki betur en sé bara akkurat núna. Já, bæði þessar breytingar og reglunum þjónustu íbúðirnar, og ég skil það vel að fólk skilji ekki lengur hvernig þessu málaflokkum öllu sem skipti í hjúkrunarheimilum og þjónusturýmum og annað slíkt. En við viljum bara hafa þetta sér skýrt, fólk fái þá þjónustu það þarf að halda. Það er jafnframt að ræða viðhaldsmálin. Það er búið að vinna að mjög mörgu í Breiðabliki til viðhalds vegna þeirra aðstæðna sem þar koma uppi. Það á eftir að klára. Það er verið að fara við það hvernig það verður gert, hvernig við innan okkar fjárheimild og bara yfir það að fá bara hér verktak og fleira. Þannig ég trúi því og treysti að fólk verði nú upplýstari eftir þetta, upplifi það að við viljum áfram sinna því og eins og það þarf og aðstandur líka. Þannig að það sé ekki markmið bæjaryfirvalda Fjarðabyggð frekar annars þar að gera ekki vel við sína íbúa. Þannig að ég vona það treysti að þessi fundur eyði kannski mörgleitu og mér finnst það leitt að þetta skildi þá fara að verða til þess að þetta væri ekki nógu skýrt og fólk kannski upplifið það að hér væri bara stórfelldar þjónustu skerðingar eða eitthvað slíkt. Málið er þetta og kannski grunn svona skoðun margra sem ég setja mál meira að við koma móts við þá sem þurfa á því að halda. Og það er í þessu sem öðru að það sem þjónustur þá mætum við henni og hlúum að þeim sem þurfa á því reglulega að halda. Þannig að ég treysti því og vona að þetta verði til þess að öllum misskilningi verði eitt ef einhvers slíkur uppi og menn upplifi það að það sé sama umhugsunum þetta áfram eins og verið hefur. Það var ekki fleiri sem ætlaði að taka hér fyrir í fundargerðum Bæjarráðs. Orðið er laust.
Þuríður Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Það er nú búið að fara yfir, held ég, flest mál í fundargerðum bæjarráðs. Það var þó hérna aðeins sem ég langa að koma inn á. Það er fyrst í fundargerð 844 mál 313 sem að snýr að stjórnsýslukæru sem eflaust margir mun eftir frá því í fyrra lausagöngu sauðfjár. En okkur barst úrskurður innviðaráðuneytisins loksins núna nýverið. En svo það sé alveg skýrt, þá var niðurstaða málsins sem þar var tekin fyrir, hún varðaði eingöngu kæru og töfum á afgreiðslu sveitarfélagsins á beiðni kæranda, en það var ekki tekin, það var ekki verið að fjalla lausagönguna sjálfa á fénu. En það var tekið fram í niðurstöðu orðunum að fyrirliggjandi mál, svo ég vitni beint í þetta með leyfi forseta, fyrirliggjandi mál felur í sig kæru á málsvara sveitarfélagsins og mun ráðuneyti einungis taka afstöðu þess hvort óréttanlegar tafir hafi orðið á málsmeðferð þess. Ráðuneyti mun því ekki taka efnislega afstöðu til beiðni kæranda smölun ágangsfjár og skyldu sveitarfélagsins til þess að smala ágangsfé í eftirfarandi umfjöllun. En þetta er svo sem líka hægt að lesa inn á netinu. Hitt sem ég langa að koma inn á er á fundi bæjarráðs nr. 845. Þar var farið yfir niðurstöður úr úthlutun bæði ferðamannastaða og fiskeldissjóðs eins og fram hefur komið hér áður og mjög jákvætt að það var úthlutað úr fiskeldissjóði. Þar var í sjóðunum 437 milljónir úthlutað til 7 sveitarfélaga og þar að fekk Fjarðabyggð tæpar 152 til 4 verkefna sem er mjög jákvætt. En eins og fram hefur komið hér í máli félaga minna áður að þá skora Fjarðabyggð áfram á það að endurskoða verði fyrirkomulag sjóðsins með það fyrir augum að leggja fiskeldissjóðinn niður. Svo er það 419 sem er umsóknir í framkvæmdasjóð ferðamannastaða. Þar fékk Fjarðabyggð einnig úthlutað í verkefni. Það var Bleiksárfoss, hönnun og streitiskarf göngustígar. Einnig var sótt fyrir Búðarárfoss en það er enn óljóst af hverju við fengum ekki úthlutað í það verkefni en það var að ræða verkefni sem búið var að fullhanna og sótt var til framkvæmdar. En það vonandi eftir að skýrast en annars mjög jákvætt hvort tveggja. Fleira var það ekki. Það verið Þuríður. Það fleiri kveðs ljós. Hjördís Helga Seljan Þórósdóttir, gjörðu svo vel. Forseti bæjarstjórnar, bæjarstjóri, aðrir bæjarfulltrúar og embættismenn sem eru hér. Ég ætla nú að byrja að lýsa yfir bara mikið gleði og fögnuði yfir að sjá hérna erindi frá félagi Harmoniku unnenda. 3-3 í bæjarráði 844. Mér varst mjög skemmtilegt að sjá þetta erindi frá þeim og gaman að þeir skildu sækjum að fá að vera vilja halda þetta hér í Fjarðabyggð og það sé svona mikið að líka ungu fólki að bætast inn í þetta Harmoniku félag, fullt af eldmóði eins og tekið fram í tölvupóstinum og langar að taka sér þetta verkefni, þannig að ég finnst að við ættum að taka þessu erindi opnum örmum eins og ég sé að bæjarráð hefur gert og ég bara ætla að lýsa yfir ánægju yfir þessu. En svona málana sem að ég þarf aðeins að tala er 4.1 í bæjarráði 845. Mér er sáttalega merkilegt að það sé verið að segja svona sé ferli, að það var bara að taka ákvörðun og bíða svo í 2 mánuði eftir því að barna- og menntamálaráðuneytið geri umsögn það hvort að rétt hafi verið staðið á málum því að þannig eigi að ferlin að vera. Ég veit nú ekki hvort ég sé sammála því. En bara svo ég aðeins reki þetta mál þá á bæjarstjórnarfundi 27. febrúar, aukafundi bæjarstjórnar, lýsti ég mig andsnúna tillögu starfshóps breytingar á fræðslumálum. Ég benti þar á ófullnægjandi samráð við skólasamfélagið
og hættur sem fylgdu því að veikja stjórnun skólana á hverjum stað, en auka þess í stað miðstýra þjónustu og hvatti bæjarstjórn til að falla frá tillögunni og hefja alvöru samráð við skólasamfélagið. Og við munum öll eftir þessum örlega ríka fundi, en öll þekkjum við síðan framhald málsins og hér í dag er til umræðu svar mennta- og barnamálaráðuneytisins við erindi KÍ. Og í svarinu kemur fram að ráðuneyti telur fyrirkomulagið ekki stangast á við gildandi lög, en að ákvörðunin breytingar samræmist hins vegar ekki 8. grein laga grunnskóla og 11. greinar laga leikskóla. Þar sem ekki var óskað umsagnar skólaráðs grunnskóla og foreldraráðs leikskóla, því að hér er meiri háttar breytingu á fræðslumálum. Á 2 stöðum er síðan ítrekka mikilvægi samráðs við hagsmunaaðila þegar farið eru breytingar eins og hér eru boðar. Í stuttumáli sagt, þá var samráðið við skólasamfélagið ófullnægjandi og ákvörðun breytingar braut gegn lögum grunnskóla og leikskóla og þess vegna var bæjarstjórn gert að taka málið aftur upp til afgreiðslu og skylda til að óska eftir umsögn við skólaráðum og foreldraráð og hafa víðtækt samráð við skólasamfélagið heild. Svona stuttumáli. Það sem er búið að gera síðustu 2 mánuði. En þá kem ég að því að svo óvissa sem hefur verið núna undanfarna vikur og mánuði hefur dregið dilk á eftir sér. Því að vantraustið er mikið innan skólasamfélagsins. Útlitið er fyrir að margt gott starfsfólk úr skólum muni hætta, farið verður í þessar breytingar sem boðar eru í tillögunni og því miður er líka flótti fagfólks úr skólum þegar hafin og ég tel að það stefni í óefni. Þannig ég tel að við hér í bæjarstjórn þurfum að spyrna við fótum og það hratt. En afstaða mín til tillögunar er óbreytt og hefur komið fram og ég tel það skynsamlegast að draga þessa tillögu tilbaka og senda strax skýr skilaboð út í samfélagið óbreytt fyrirkomulag á skólastarfi Fjarðabyggð næsta skólaár og ég tel að við eigum að nýta síðan tíma næstu mánuði í gott og uppbyggilegt samráð við alla aðila skólasamfélagsins því að ég er sannfærð að með því að gera það þannig að þá getum við fengið nýjar og góðar tillögur úr því samráði. En fleira var það ekki í bili. Orðið er laust hér. Kannski aðeins að fá að koma inn í þessa umræðu og svo sem dreif það ekki efa og að fram hefur komið á þessu greið að skipta skoðanir. Engu að síður þá var það þannig að í þessu ferðallu sem hefur stóður nú svona, minnst rétt að síði hald til hega til þess að var ekki stofnað með stuttum fyrirvara. Heldur svo sem hefur það láð það fyrir upphafi þessa kjörtímabils og svo sem eins og síðasta kjörtímabil líka menn hafa verið að skoða ýmsar hliðar og ýmsar þætti. Í þessu var unnin vinna mánaðaskeið með fulltrúum frá stjórnendum og einnig í byrjun. Það var unnið á grundvelli bæjarstjórnar í framhald af þeirri undirbúningsvinnu. Þannig að mér finnst það þarf að hafa í huga að mér finnst þetta sé nálgast með það eins og menn hafi gert þetta einhverju léttum sem alls ekki er. Ég held að sé þetta þess mjög mikið upp núna í þessu ferli sem hefjast að fá inn og fá það fram í því samráði allar hliða þess taka það inn í þessu umfjöllun og halda áfram þessari vinnu. Ég held að eins og ég sagði áðan, ég held að sé okkur eins og öðrum mikilvægt að við höldum áfram að skoða fræðslumál og annað og hvernig við séum sem best. Í mínum huga þannig að við og allan tíð, ég hef allan tíð séð það hér, bursi frá hverju hafa sittið í bæjarstjórn hverju sinni, að fræðslumál það hefur vel haldið í Fjarðabyggð. Ég hef enga tilfinning frá öðrun að áfram verið unni á þeim forsöndum. Og leið og við ræðum í þaula það er allar þær leiðir sem við viljum að fara og reyna að ná saman með, en það er yfirskriftin. Það er að halda vel utan fræðslumál í sveitarfélaginu áfram. Á því er engin breyting. Ég hef engan bæjarfulltrúa og heyrt tala það að hann vilji draga úr því, gæði þess starfs eða eitthvað slíkt. En mér finnst vont, og ég er sammála því, mér finnst vont
held að svo umræða hafi kannski orðið ofan á í þessu ferli sem meðan beðið var eftir úrskurð ráðuneytisins, sem telst nú sjálfsagt nokkur hraður með að við úrskurð sem var vitnaði hérna fyrr og öðru ráðuneyti, það sem var náttúrulega kvartaði því að við breyðum ekki nógu hratt við að svara erindum. Ég held að við ekki tekið með 9 mánuði að svara því, þannig að ég hefði viljað sjá það hraðar koma. Það var þetta vonandi þess að það er sem fyrst úr því ráðuneyti veitti þessu bara fulla athygli og ég ætla ekki að draga úr því að það ekki gert það. En mér finnst að það var nauðsynlegt til þess að við myndum haldið áfram og þetta verði samtal líka. Samtal við stjórnendur skólans og við fræðsluyfirvöld, við kennara. Þetta er sameiginlegt verkefni okkar líka. Þannig ég vona sannlega að þetta samráðsferli og við getum unnið áfram á miklum heilindum í þessu máli til þess að efla okkar samfélag og það er vonandi með þessu ferli sem við farið nú í ganga það vinnist hratt og við getum farið að halda áfram að skoða þessi mál frá öllum hliðum. Allavega ég hef svona gegnum tíðina nokkur tíma verið hérna í bæjarstjórn að í mínum huga hefur alltaf verið eins og ég sagði þann skýrt óháð því hverju hér sita að sveitarfélagið vill gera vel í þjónustu íbúa við fjölskyldur og þar eru þetta fræðslumál undir líka. Þannig að ég myndi ekki segja að ég væri tilbúin til að fórna þeirri samfæringu minni fyrir eitthvað annað. En mér finnst full ástæða til þess að við gefum okkur tíma og við gefum okkur það að við ræðum mál og þróum í þessu sem öðru. En það var ekki fleira. Ragnar Sigurðsson hefði orðið ekki þessu Ragnar. Já, eins og forseti kom hér inn á og þá held ég að það sé fullkomlega eðlilegt að við horfum til þess að álit ráðuneytisins snýr að því að þær breytingar sem að við höfum boðað eru samkvæmt áliti ráðuneytisins í samræmi við lög. Þeim athugasemdum sem er beint þar að okkur snýr að samráðsferlinu. Nú erum við í því og ég legg bara áherslu á að við vöndum þar til verka. Við fórum yfir þetta mjög vel í vinnuhópnum og hér í bæjarstjórn. Þá stóð ég hér í þessum ræðustól og í þeirri vinnu sem fulltrúi minnihlutans. Þar stóð fjarðalistinn og lagði áherslu á það að við myndum vinna þetta í einingu, stæðum saman að þessu, myndum vinna þetta vel sem og við gerðum. Sá flokkur stýrði tímalínunni, hafði ábyrgð á henni, bara þá ábyrgð og mínu viti þá gerði þáverandi formaður bæjarráðs það vel. Auðvitað er alltaf álitaefni í svona þegar að svona breytingar er farið í svona breytingar. Við ræddum það einmitt jafnframt líka að þessar breytingar í skólamálum yrðu erfiðar, yrðu umdeildar. Við töldum okkur með þeirri sviðsmynd sem við völdum okkur vera að fara hófsama leið af þeim sviðsmyndum sem að við vorum með fyrir framan okkur. Við tókum afstöðu með það fyrir augum að þessi leið sem að við ákváðum að fara í væri sú leið sem væri líklegust til sátta vegna þess að þetta er viðkvæmur málaflokkur. Við lögðum áherslu á það að það væri eining innan bæjarstjórnarinnar og við töldum það vera alveg þangað til að flauta var til leiksloka í því. Það var haldinn hér kynningarfundur fyrir alla bæjarfulltrúa þar sem að þeir gátu komið með spurningar og athugasemdir og gátu haft áhrif á málið. Ég varð ekki var við það að minnihlutinn núverandi lagði áherslu á það að við myndum senka málinu með neinum hætti. Minnst á kosti kom það ekki fram á þeim fundi. Þannig að ég stóð í þeirri meiningu og stend í þeirri meiningu að við höfum ætlað okkur að klára þetta mál saman, vinna þessu saman. Núna er þetta í samráðsferli. Ég tek undir með bæjarfulltrúa Hjördísi að við þurfum að vinna það vel. Mér finnst hins vegar ótímabært að segja að við ætlum að hætta við þetta allt saman og hefja
hefja einhvers konar biðstöðu í þessu. Við erum búin að fara í þessa vinnu eftir þeim leiðavísi sem að vinnuhópurinn gaf okkur á þeim tíma þegar það var farið í þessa vegferð og undir forystu Fjarðalistans á þeim tíma. Ragnar vilja fleiri kveðs hljóðs. Stefán Þór Eysteins við maður gerð svo Stefán. Forseti, svo höldum bara fram með þetta mál. Ég held að sé alveg ljóst að svo sem í allri þeirri vinnu sem átti sér staðina starfsásins að það voru þetta ákveðnar áhyggjur sem voru uppi á sín tíma ýmislegt sem þar fór fram og því auðvitað var komið á framfæri, því var mörguleyti svarað. Við höfum þetta samráðsfund á sín tíma líka með stjórnendum og þar kom ákveðnar efasemdir fram og því var líka svarað hvort að þessi hópur hafi verið í forystu Fjarðalistans. Ég get ekki tekið það. þar sem við svo sem vorum ekki með formennsku þar. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að í því ferli sem fer á stað núna, einmitt eins og búið komin á, að þetta samráð verði haft og það er auðvitað að fara af stað og núna er það bara náttúrulega okkar verkefni að taka tilliti þeirra umsagnar sem munu berast. Þær munu berast, ég svo sem hef engar efasemdir það og eins og svo sem forseti bæjarstundar kom inn á, það er mikilvægt að það sé gert yfir ákveðin tíma og það sé gert vel og að við vöndum þetta verka og sem ég efast ekki að við munum gera eða við munum þó diskutera og á hvaða vettvangi sem það er, hvort það sé hér eða í bæjarráði inn í fjölskyldunefnd og ég ítrykka bara það að það er nauðsynlegt að ef að einhverjir sátt eigi að ná í þessu máli og ef að samfélagið þá bæði foreldrar og svo skólasamfélagi líka svo við getum nátt sátt þar að það þurfi þá að vinna þetta vel og vandlega í því umsagnarferli sem er framundan og að við séum ekki að drífa okkur of að neinu liti og við munum auðvitað gera það sem við getum til að sjá til þess að svo verði. Takk. Takk fyrir það, Stefán. Orðið er laust Takk að verið, Kristinn. Ég glemdi að lækka tölunum minni. Orðið er laust hér undir fundargerðum Bæjarráðs. Enginn kveður sér hljóðs. Þá berjið þær upp að undanskildum lið 4-4 sem verður tekið sérstaklega með. Það er samþykkja skeðmerki. Þær eru sagði þetta með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í lið 4-4 í fundargerð. Það er 846 var það ekki? 45. Bjóðið til einu auka. 845, þakka þér fyrir. Hann er hér þá sem fjallar kennstíðamagn grunnskóla Hverabæða 2045. Breytingar úr kennstíma úthlutun. Orðið laust undir þessum lið. Birgir Jónsson hefði beðið orðið gerð svo er Birgir. Forseti, bæjarstjóri og ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætlaði svona aðeins að fara yfir nokkur atriði sem að tengjast þessu máli og koma meðal annars fram í þessu minnisblaði sem að fylgir hér með málinu. Það er svona hægt að segja að þetta hefjist árið 2019 þar sem að Fjarðabyggð var eitt af þeim sveitafélögum sem hófu þáttöku í tilraunaverkefni með mennta- og menningarmálaráðuneytinu. Og í rauninni var þetta verkefni þannig að það var verið að kortleggja úthlutun til grunnskólastigsins og með það markmiði að fjárframlög sem áður voru nýtt til stuðnings verði í auknum mæli nýtt til íhlutunar og forvarnastarfs. Og eins og kemur fram í minnisblaðinu þá stóð þessi vinna í 2 ár og voru niðurstaðan að tekna saman í skýrslu sem gefin var út í ágúst 2021. Mér langar aðeins að koma inn á það að hluti af þessu var að Fjarðabyggð þurfti að greina stöðuna hjá sér og hér ætla ég aðeins að fara með nokkur orðundir liðnum áskoranir við þær úthlutunarreglur sem að voru í gildi á þessum tíma. Að það er taldar vera meðal áskorunina, það er úthlutun á tímamagni til innflytjendabarna
sem taki ekki mið af þörfum þeirra, heldur eingöngu útluta eftir höfðafjölda. Þetta er talin áskorun sem að við höfum rætt líka hér að ná betur utanum og höfum sett það á stað, þótt að sjá nú kannski ekki alveg strax fyrir endan á því mati. Og síðan annar liður hér sem úthlutun til sérkennslu og stuðnings fyrir að litlu leiti eftir þörfum í hverjum skóla. En miðast að mestu við fjölda í námshópi og fjölda nemenda. Þetta tvennt myndi ég segja að væri ákveðin lykilatriði þegar við þurfum að velta fyrir okkur úthlutunarfjármunum. Og ég fagna því mjög að það skuli yfirleitt vera áhugi á þessu. Þegar ég á skólastjóra árunum 2017 til 2019 þá talaði ég oft þetta blessaða úthlutunarlíkan og enginn vildi ræða það, ekki nokkur einasti maður. Ég var meðal annars áheyrnarfulltrúi á fundum fræðslunefndar þar sem að það verður raun ekkert sérstaklega vel séð að ég var eitthvað að setja út á það sem að þarna var verið að gera. Hver var ástæðan fyrir því? Mér fannst og finnst enn að við þurfum að finna einhverja leiðir til að mæta þeim nemendum sem þurfa mestan stuðning, fötluðustu nemendum. Og í því líkani sem að við höfum verið að styðjast við undanfarin ár, þá erum við ekki að því. Við erum að úthluta, eins og ég las upp hérna sem áskorun okkar líkans, við erum að úthluta mjög flatt. Og síðan, síðan heldur þessi vinna áfram og ég hef nú komið hér líka upp nokkru sinnum á bæjarstjórnarfundum og það sem að við sóttum 2 fundi fyrir ári síðan sem að voru frá fulltrúum ráðuneytisins og Sambands íslenskra sveitarfélaga sem var að fara yfir þetta. Við fengum kynningar á mismunandi aðferðum og síðan áttum við að vinna annað sjálfsmat sem í rauninni niðurstaðan var enn svo sama. Við vorum ennþá bara á sama stað og við höfum verið þarna þegar þetta hefur verið gert einhvers staðar á árunum 2019 til 20 væntanlega. Og þá förum við náttúrulega að skoða ýmsar leiðir til þess að gera þetta og það sem að mér finnst kannski í þessari tillögu sem að þessi liður snýst að aðalmáli þar að við erum að stíga einhver skref í að ná utanum að það verði sértæk úthlutun gagnvart þeim nemendum sem þurfa mest á að halda. Það hélt ég einhvern veginn að við varum öll sammála og kannski erum við það, en kannski erum við það ekki. Það þá bara allt í lagi. Og svo til þess að svona benda á það líka að þegar við Framsókn og Fjarðalisti gerðu hér meirihluta sáttmála 2022 þá var endurskoðun á þessu úthlutunarlíkani eitt af þeim verkefnum sem átti að ráðast í og ég get líka nefnt það í kosningabaráttunni, þá talaði ég þetta atrið og við þyrftum að ná betur utan þennan hóp. Og gott og vel, ef að þessi tillaga, ef að þarf eitthvað að laga þessa tillögu eða aðlagana, þá gerum við það að sjálfsögðu og það hefur verið skýrt til dæmis á nefndafundinum að ef við þurfum að gera eitthvað aðlögun, en markmiðið þetta, að ná betur utanum þessa nemendur, af því að í núverandi líkani, þá ekki verið úthlutað til þeirra og hefur aldrei verið. Takk fyrir mig. Fyrir Birgir, orðið laust lið, Stefán Þór Eysteinsson, við vorum að gera svo Stefán. Forseti, ég svo sem hjartalega sammála Birgi í því sem hann var að segja og umfjöllunin okkar svo sem hingað til, hún hefur alls ekkert snúist að akkurat því sem Birgi var að segja. Því við fögnum þessu alveg svo sannarlega og við svo sem áttum nokkur spjöllum þetta þegar Birgir var þá formaður fræðslunefndar og hann var að útskýra fyrir mig hvað þetta þýddi alls saman og ég hlustaði og fannst þetta mjög áhugavert þetta áhugamál hans sem var þetta úthlutunarmódel og alltaf mitt verið sammála akkurat þetta með þessa sértæku úthlutun og það gríðarlega mikilvægt við séum að koma með fjármunum á rétta staði í þessu og að í raun og veru séum að úthluta þessum peninga á rétta staði og þar erum við alveg hjartalega sammála og ekkert í raun og veru út á það að setja. Það sem kannski hefur aðeins vafist fyrir okkur að
átt okkur á bæði kannski það sem snýra þessum stækkunarnámshópa á unglingastiginu og þessu skiptistundu vegna list og verkreina og hvaða áhrif í raun og veru það mun hafa. Þarna í raun og veru tilgangurinn eins og ég segja, hann mjög góður og við svo sem oft rætta, við erum alveg sammála að þetta sé klálega vegferðin sem við þurfum að fara. Það sem við höfum hins vegar kannski kallað eftir að það sé skýrara til að mynda þá í formi minnisblaðs eða eitthvað slíkt, hvaða áhrif nákvæmlega verða á skólana í Fjarðabyggð, þannig við sjáum bara hvað við værum þá í raun og veru samþykja og í rauninni þá einhvers konar samanburð á hvernig þessi úthlutun hefði litið út í ár ef við hefðum notað þessar reglur, hvernig hefði skólarnir okkar litið út í ár samanborið við þá regluna sem við erum með núna, einhvern svona í raun og veru samanburð, þannig við getum glöggvað okkur betur á því hvað það þýðir að við séum að stækka þessa námshópa sem dæmi og þessar breytingar á skiptistöndum og líka tilgangurinn eins og ég segi frábær að í raun og veru koma þessari sértöku úthlutun á rétta staðina en við sjáum það ekkert í þessu. Við áttum okkur ekki alveg nákvæmlega hvernig þetta myndi líti út þannig að það nú eina sem við höfum að velta fyrir okkur og eins og þú sagði Birgir að við séum mögulega ekki sammála, ég held að séum alveg klálega sammála, alveg 100% og það kannski hefur þá bara kannski vanta skýrleikan í það hvað við ættum þá nákvæmlega að vera að samþykja í þessu þannig að í rauninni kannski bara erum við þá með því að lyfta þessu upp að vekja þá athygli á því og kalla þá eftir bara betri kannski útskýring á því hvernig þetta myndi líta nákvæmlega út og við sjáum kannski ég held að við séum ekkert einum það að vera ekki vissum hvað þetta þýði því að það hefur nú þegar einhver umræða myndast út í samfélaginu þetta og ég held að mögulega sé það einfallega vegna þess að tilgangurinn góður í þessum breytingum en það bara ekki sýnt nægilega vel fram á hver áhrifin verða nákvæmlega og kannski þetta eyða þeirri óvissu með því að verið þá kalla fram þessi gögn og sýna fram á þetta eða eitthvað slíkt en í raun og veru þá þetta svona það sem svona hugsunin á bakvið þessar pælingar með þetta og sökum þess hversu óljóst þetta eins og ég segi við fögnum svo sannarlega þessari sértæku úthlutun og þessari hugsun sem á bakvið við kannski bara sjáum bara ekki nákvæmlega hvert peningar þetta munu fara og hvað áhrif þetta mun hafa á skólana og því munum við sitja hjá við afgreiðslu þessa máls og erum með þá eru bókun sem eftirfarandi fulltrúi fjarlægst að sitja hjá við afgreiðslu málsins þar sem ekki liggja fyrir fullnægjandi upplýsingar áhrif þessara breytinga. Stækkun námshópa á unglingastigi sem breyting á skiptistundum teljum við varasama breytingu þar sem nemendahóparnir eru mjög fjölbreyttir og hefur skólasamfélag á Íslandi verið að benda á að minnka frekar námshópa til að koma til móts við þarfir nemenda. Fulltrúi fjarlægst að óska eftir frekari upplýsingum sem sýna hvaða áhrif nýjar úthlutunarreglur hafa á heildarkennslutímamagn til skólafjarðarbæðar. Bókun líkur. Þannig þetta raun og veru svona sú hugsun sem við erum með, köllum bara eftir þessu upplýsingum, sjáum hvað það sem hvernig það mun líti út og þá getum við rætt það frekar. Takk. Takk fyrir Stefán. Birgir Jónsson beðið orðið, síðan Ragnar Sigurðsson. Gjörðu svo vel Birgir. Það gleður mig að vita að við séum sammála þetta mál. Það gleður mig mjög. Þá ég fleiri bandamenn sem að vilja ræða svona hluti eftir allir þessi ár, það gott. Það litla sem að ég séð að umræðu þetta mál og ég svo sem finnst vera svona einhver ákveðir undir tónn hér og ég í rauninni gleymdi að koma inn á hérna í fyrra skipti sem ég kom upp að þessi úthlutuna líkun þau ekki að segja, við erum ekki að segja með þeim að skólarnir eiga að gera hitt og gera þetta. Þetta einfallega tæki til þess að skipta fjármunum og mér er svona dálítið spes að lesa að við séum að gera hitt og gera þetta. Af því að það er alveg skýrt að það eru stjórnendur á hverjum stað sem að fá fjármunina til sín og þurfa að úthluta þeim. Það er ekki fræðslunefnd eða fjölskyldunefnd eða bæjarstjórn sem gerir það. Og til dæmis langar mig svona aðeins
að benda á kannski í þessari umræðu um námshópa. Það ekki verið að segja neinum að kenna 27 manna bekk á unglingastíð. Það enginn að segja það. Ekki frekar en við erum að segja fólki að kenna 20 nemenda bekki á yngstastíð eða 23 nemenda bekki á miðstíð. Við vitum það alveg að hóparnir okkar eru að meðaltali mun minni heldur það. Þannig að með svona, já, allavegna, þá finnst mér þetta sína svona annað sem að mér trufla mig í þessar umræðu. Og það var skýrt á þessum fundum sem ég sótti hjá ráðuneytinu og sambandinu. Þetta tæki til úthlutunar. Þetta ekki skipulagning á skólastarfi og það alveg á hreinu. Takk. Þakkaði fyrir Birgir. Ragnar Sigurðsson beðum orðið. Gerðu svo Ragnar. Það þetta svolítið sérstakt fyrir mig sem formann fjölskyldunefndar að standa hér upp og vera að fara yfir kennslutímamagn grunnskólana þar sem að við erum í rauninni í þessum lið að uppfylla markmið meirihluta samnings Framsóknar og flokksins og fjarðalista en það alveg sjálfsagt að gera það en þar var einmitt eitt af markmiðum þess og stefnumál flokkana að rýna í úthlutunarmódel í fræðslumálum með hliðsjón af nýjum áskorunum í skólastarfi. Og það einmitt það sem verið að gera eins og Birgir fór hér mjög vel yfir í upphafi og í andsvörum hér áðan. Það sem að við erum í rauninni að gera það að við erum að búa til verkfæri til að reikna út kennslutímamagn. Og án þess að fara yfir breytingarnar á kennslutímamagninu og búa til þetta verkfæri þá getum við ekki séð hvernig það mun líta út fyrir en að þá það liggur fyrir. Það ekki verið að skerða kennslutímamagn í grunnskólanum og þetta verður ekkert með fyrirhugar breytingar í fræðslumálum að gera, ekki neitt. Þetta vinna sem hefur staðið yfir allt land frá því árið 2019. Og snýraði að ramma betur inn þjónustu gagnvart þeim nemendum sem þurfa á mestum stuðningi að halda. Mestum stuðningi að halda. Við ætlum að horfa á þann hóp sem þarf mesta stuðningin. Og í stað þess að vera með flatt fyrirkomulag sem reiknar það ekki út heldur tekur mið af heildarnemendafjölda, þá ætlum við að finna út hver þörfin hjá þeim sem að mest þurfa á að halda. Og ég hefði haldið þetta að vera kjarni jafnaðarmennskunar. Þetta kjarni jafnaðarmennskunar. Að taka utan þá sem að þurfa mest á að halda, horfa sérstaklega til þeirra, taka heildina og forgangsraða með það fyrir augum. Og það svo sannarlega það sem við erum að gera. Við erum að horfa á þann hóp, en jafnframt áfram verið að horfa á sérstakar aðstæður innan skólana og skólastjórnendur hafa áfram forræði til þess að forgangsraða innan sín skólastarfs. Og í ljósi bókunar fjarðalistans að þá leggur meirihlutin hér fram bókun sem ég mun senda bæjarritara kjölfarið. Breytingar á kennslutíma úthlutun snúað forgangsröðun til handa nemendum með auknar stuðningsþarfir. Til hliðsjónar haft að gera úthlutunarna gegnsærri bæði fyrir skólana og foreldra nemenda. Vinna við þessa útfærslu hefur staðið yfir frá árinu 2019 og var svo vinna unnin á samráðsvettvangi skólastjórnenda, menntamálaráðuneytisins og 13 sveitarfélaga allt land. Breytingarnar og kennslutíma úthlutun snúa ekki á þeim breytingum sem hafa verið kynntar í fræðslumálum, heldur snúa að því að ramma betur inn þjónustuna gagnvart þeim nemendum sem þurfa á mestum stuðningi að halda. Með nýrri kennslutíma úthlutun ekki verið að skerða kennslutímamagn í grunnskólanum Fjarðabyggðar, en úthlutunin verkfæri til að ákvarða magn kennslutíma og áfram hafa skólastjórar svigrúm til að forgangsraða tímum til kennslu innan sinna skóla og áfram litið til sérstakra aðstæðna innan þeirra. Farið var vel yfir málið á fundi fjölskyldunefndar og voru allir fulltrúar þar sammálum að vísa málinu áfram til afgreiðslu. Afstaða fjarðalistans því einkennileg í ljósi þess að þau samþykktu breytingarnar innan fagnefndar. Þá hafa verið unnið að þessum útfærslum síðan á síðasta kjörtímabili
og í meiri hluta sáttmála í upphafi kjörtímabilsins sem og hefur verið þverpólitískt sáttum í bæjarstjórn að kennslutíma úthlutun sé rýnd með hliðsjón af nýjum áskorunum í skólastarfi. Þær tillögur sem hér eru afgreiddar eru unnar á þessum grundvelli og eins og áður sagði í víðu samstarfi skólastjórnenda, ráðuneytisins og 13 sveitafélaga. Í þeim er horft til þess að styrkja stuðning við nemendur með slíkan stuðning þurfa og þannig styrkja gott skólastarf í sveitafélaginu áfram. Hvað verður Ragnar? Áskættir að fá að taka aðeins til máls undir þessu lið. Svona kannski ekki margt við það að bæta sinni rætt og taka góð úttekt hjá Birgi, en það veit ég að hann hefur fylgt þessu máli eftir af miklum heilindum. Núna langt skeið og eins og ég sagði það, einn liður í því að við skoðum ávallt að starf sem erum undir hverju sinni og hvernig við bregðumst áskorunum í tíma, á þeim tíma sem við erum hverju sinni. Þegar að þetta samstarf hófst, eins og áður hefur sagt milli þessara aðila, þessa tilraunaverkefni sem var hafið 2019 og þekki nú til var nú mynd rætt hér innan hús, þá var hortið þess að í þessum 13 þáttöku sveitafélögum sem voru með ráðendur í þessu eru 83%, eða voru þá 83% af grunnskólanemenda á landinu. Það voru 13 stærstu sveitafélög. Til þess að ná utanum tilraunaverkefni, til að ná utanum og fá inn það sem flestir nemendur væru, ná svona vel utanum þessa sýn á þessu kerfi. Á þeim grundvelli kemur skýrslan út svo 2 árum síðar og ég ætla bara aðeins að vitna í það sem ég fannst þegar þessi skýrsla kom og fylgdist svona löglega með á þessum tíma þáttöku okkar hér, að því að þáttaka Fjarðabyggðar var bara vel unnin eins og hjá öllum þessum sveitafélögum inn í þessu verkefni og sem dró vel fram, kannski það eru þarfir sem við teljum og mér finnst svona í upphafsorðum þessa skýrslu kannski samantektinni það rúma vel, bæði það sem markmiðið var með verkefnu og fyrir bara okkur sem hér stöndum og hefur verið svona leiðalus allavega held ég okkar vel flestra að það er það að aðstofa þá sem þurfa á því að halda og í skýrslunni segir markmið tilraunaverkefnis mennta- og menningarmálaráðuneytisins Íslands sveitafélaga úthlutun og nýtingu fjármagns til grunnskóla var að skoða hvernig stuðlum ætli markvissar að snemmtækum stuðningi og forvörnum og auka hæfni menntakennis til að starfa á grundvelli jafnaðar, skilvirkni og hagkvæmni. Það var einnig lagt að hefja innleiðingu leiðbend viðmiða Evrópumiðstöðvar náman aðgreiningar og sérþarfar ráðstöfum fjármunni í skólakerfi menntuna fyrir alla. Í þáttöku sveitafélaganna 13 voru 83% allra grunnskólanemenda í landinu. Það er þetta að starfa á grundvelli jafnaðar, skilvirkni og hagkvæmni. Það er þetta það leiðarljós sem maður vill hafa í sínu störfum. Að við séum að grípa þá, ekkert bara í sveitafélaginu, í heild sinni, grípa þá sem við viljum og þurfum að standa með og ná að miðla þessu. Þannig að mér finnst það kannski vera stór inntæki og ég ágæti minnisblaði sem fylgir í gögnunum inn til fjölskyldunefndar og svo áfram inn til bæjarráðs sem þetta var tekið fyrir á mánudaginn og svo hér í dag. Kemur þetta svo sem mjög vel fram hvernig þessar breytingar eru útlistaðar og hvaða hlutverk að hvaða svona leiðarljós Fjarðabyggð hafði í þessu að byggja á þessu að við næðum til að auknumæli í hlutun og forvarnastarfs. Fyrir það held ég að sé stóra mál. Síðan áfram sem kemur fram. Hefa stjórnendur skólana sitt frelsi til að vinna með það því að það getur verið misjafnar aðstæður og svo framvegis og misjöfn hvernig skólanir vilja taka og kenna. Þetta er áfram. Það er ekki hlutverk nefndanna per se, heldur það að úthluta fjármagni á þeim grundvelli að hægt sé að takast á og það er þetta markmið, þar við getum aukið stuðning við börn og frá í raun og veru eins langt og ég man aftur, þegar Fjarðabyggð verður til 98, fyrri Fjarðabyggð og það er fræðslundir, satt inn á þeim fyrstu tveimur kjörtímanum í fræðslunum þar, var það náttúrulega stóra markmið okkar, hvernig við getum aukið þennan stuðning. Og á tíðum og oft gengi það vel, en við viljum samt og með breyttum áherslum og við viljum ná utan að það
enn betur. Ég held að það sé gert með þessu og leið sé ekki verið að ganga á nokkuð þann rétt, menn geta áfram skipt og fleira, það er ekki verið að draga og kennstíðamagn til skólinn í Fjarðabyggð. En, og það svona því miður kannski svona ákveðin, og kannski hefur það ekki komið nógu skýrt á. En það er þó gert hér og nú, eins og kom fram hjá Ragnar hér áðan. Og inn í fjölskyldunefnd, það væri ekki verið að draga á því. Heldur verið að horfa á þetta sem tæki til þess að útdeila fjármagni, en ekki að segja mönnum hvernig það er að gera. En við ættum með þessu að geta tekið utan þarfir þess að barna sem þurfa mest að halda. Orðið laust hér. Hjördís Helga segja, Þórsdóttir, gerðu svo vel. Forseti, bæjarstjórnar, mér líður svolítið svona eins og ég sé í kennslustofu og að einhverju nemendur með útisnúning af því sem ég hef verið að segja eða Stefán hef verið að segja en það er þannig að ég veit ekki betur til en Stefán hef staðið hérna uppi og verið að tala um það að markmiðið með þessu sem er þá að skerpa úthlutun til barna með umfangsmiklar stuðningsþarfir hafi verið mjög gott og það hafi allir verið sammála um það. Þegar verið að tala um að jafnaða flokkur sé að fara að vera móti því að þessi börn fái betri úthlutun, það er bara þvæla. Og því ég veit ekki hvort að hann hefði staðið hérna uppi, ég held kannski ég þurfi bara að horfa á hann að bæjarstjórnarfund aftur því að það var ekki mín upplifun af hans orðum. Við hins vegar settum út á það að okkur finnst við ekki geta séð hvaða áhrif þessi breytingar muni hafa. Því að eins og kemur fram í þessu minnisblaði, þá er talað til þess að mynda rými fyrir þessa úthlutun, þá eru gerðar eftirfarandi breytingar. Og þá kemur inn það sem við höfum áhyggjur til dæmis að stækkun námshópa, við höfum áhyggjur að skiptistundum og við höfum kannski ekki, alveg núna með þetta minnisblaði höndunum geta mynda okkur alveg skoðum hvort að við séum sammála eða á móti eða út af því að okkur finnst það bara ekki nægilega skýrt. Við sjáum ekki hvaða breytingar þetta mun hafa í för með sér. Þannig að, og ég hef rosalega margar spurningar í tengslu við þetta. Sem að ég veit ekki hvort ég ætti að fara að spyrja ykkur og biðja ykkur um að svara við pontu fyrir mig. En út af því að mér finnst svo margt óljóst í tengslu við þetta. Þótt að ég sé alveg sammála því að við þurfum að gera úthlutunina þannig en að henni sé ekki bara skipt flatt yfir, heldur þurfum við að ná til þeirra hópa sem að þurfa mest á þessum stuðningi að halda og þess vegna er líka eins og tekið fram í þessu minnisbræði að þetta breytingarnar eru gerðar handa nemendum með aukna stuðningsþarfir til þess að gera þetta gagnsærri, bæði fyrir skóla og foreldra nemenda. Það er megin markmið sem ég er mjög sammála með. Það sem að ég ætla þá bara að fá að bæta við okkar bókun, hvernig er þetta ekki ánægð með það? Þannig að ég ætla bara að fá að ítreka að Fjarðarlistinn ítrekar að áhyggjur sínar snúast á ógagnsæi í kennslutíma úthlutuninni en fagna því markmiði úthlutunarinnar séð að hlúa eigi áfram að þeim sem þurfa mest á stuðningi að halda. Þrátt fyrir að markmið úthlutunarinnar séu göfugt þá er ljóst að ekki liggi fyrir fullnægjandi upplýsingar áhrif þessa breytinga og því ekki hægt að taka afstöðu til þess hvort markmið breytingarna náist. Bókun lokið. Takk fyrir. Takk fyrir Hjördís, orðið laust hér í þessar umræðu. Þennan lið 4.4, þið sendi til bæjarritara þessa breytingu og engi þessi hljóðs, þá ber ég upp þennan lið 4.4 þeir sem hann samþykja minn sem skemerki. Hann er samþykja með 7 atkvæðum. Það er spurning svo að má þetta ekki hafa áhrif á atkvæðagreiðslunni. Nei, hann er samþykja með 7 atkvæðum, einhver á móti. Þeir sem sitja hjá, fulltrúar Fjarðarlista sitja hjá við afgreiðslu liðarins. Það er þá fært hér til bókar, þá erum við komin í næsta lið fundar bæjarstjórnar sem eru fundargerðir fjölskyldunefndar. Þetta er bara svo lífleg umræð, ég fylgst
Það eru hér fundagerðir fjölskylduna með 2, 3 og 4 tekna saman til umfjöllun og atkvæðagreiðslu ef enginn hefði andmælum, eins og áður sagði hér í byrjun. Orðið er laust þessa fundagerðir, vil einhver hvað þessi ljós. Svo virðist ekki vera, ég ber þar upp allar í saman þá til afgreiðslu sem það er samkeppnismerki. Það eru sagði þetta með 9 atkvæðum. Þá er hér næst fundagerðir skipulags- og framkvæmdanefndar númer 7 og númer 8. Tekna saman til umfjöllunar, vil einhver hvað ljós undir þeim. Svo virðist ekki vera, ég ber þetta saman þar, þess að það er samkeppnismerki. Það eru sagði þetta með 9 atkvæðum. Þá erum við komin næst í fundagerðir stjórn- og menningarstofu með 3 og 4. Og leiði opna mælinska og skættir að fá að taka aðeins til máls ástuð. Þetta eru hér þessar fundagerðir að koma inn, ný endurskipuð stjórn menningarstofu hefur nú fundað hér 2 sinnum og bara koma þess aðeins inn á. Við svona höfum í okkar fundum verið að horfa þetta bæði svolítið á starfsemi sumarsins í okkar máli, bæði náttúrulega í gegnum menningarstofu og þar sem við berum mikla vonir til. Það er mikið á döfinni hjá menningarstofu framöndan. Innsæfi, listahátíðin Innsæfi er að hefjast. Síðan náttúrulega samstarfsverkefni sem tónaflug og fleira. Bras og þannig undir, þannig að það er mjög spennandi sko. Ég hvet ekki bara bæjarfulltrúa heldur bara íbúa alla til þess að kynna sér þetta og taka virkan þátt. Það er mjög margt flott framöndan. Hefur rætt mikið um þetta svo sem að þetta taka viðburðir mið af ýmsum þáttum, samstarfsaðilum og fleira, en líka að við viljum, og þeir verði vonandi sem víðast samfélagið okkar. Þetta er okkur gríðarlega mikilvægt í okkar samfélagi að standa vel að menningarlífi og viljum alltaf að vinna með þetta áfram, þannig að þetta er margt spennandi framöndan. Síðan höfum við líka verið ræða tölvöld safnamál og það er svona verkefni sem við munum halda áfram að vinna með núna bæði í sumar og inn í haustið. Við munum auðvitað opna söfnin okkar. Stríðsvarðarsafnið mun opna 9, það er sýning, það er ekki opin í fyrra, það hefur verið að vinna að lagfæringum eftir þar, síðan sem gerði það verkum í fyrra, það kom lekja húsinu og sæningin var ekki opin þess vegna, var hér svona sýnishorn hér niður frá af sögum, en það er mikið gleðiefni að við erum að ná utan það að gera það lagfæring sem þarf til þess að opna sýninguna í sumar. Jafnframt höfum við verið að fara yfir framtíðina eins og við kemum fram í núverandi meirihluta að þá er horfið til þess að fara í uppbyggingu upp á svæði í tengslum við þetta bara þá náttúrulega þá leiðilegu atburði sem urðu hér í óveðrinu 2000 og hér fyrir 2 árum síðan þegar að braggarnir fóru. En að samaskapir að horfa til þess að það er að vera að ganga frá ýmsum málum eftir þetta miklu óveður ennþá í samstarfi tryggingar. Þetta er eitt af því, við erum að horfa til þess að fara í slíka uppbyggingu og vonandi svona á næsta ári, ekki síðar. Við erum að horfa til þess að fara í hönnun og lóðinni og þá leið að breyta núverandi safnahúsi meiri yfir í geymslur þegar braggan getur tekið við. Því hlutverki að vera sýningin og ég tel að það muni koma afskaplega vel út að sýna í bröggunum og þó við náum náttúrulega aldrei þess mörgum bröggum og þarna voru á sínum tíma en það skiptaði tugum í þessum stóra bandaríska herspítala sem þarna var, að þá munum við svona endurskapa það og leið að gera svona safninu hátt undir höfði áfram. Við erum líka að setja aðra sýningar okkar á stað og ýmislegt þar undan, en við þurfum að ræða mjög safnamálun og við horfum til safnamálun eins og önnur mál, þau þurfa þróun og þau þurfa umræðu og hvernig við nálgumst þau hverju sinni. Þannig að það er mjög margt spennandi framundan. Síðan svo sem ég ætla ekki að gera það er náttúrulega hér, eins og kemum fram í meðal annars hjá menningarstofu, það er framundan 80 afmæli lýðveldisins á þessu sumri, 7. júní. Hátíðahöldin náttúrulega að fara hér stað á milli og verða á Stöðvarfirði þetta sumarið og við okkur svona, það hafa komið tilmæli frá nefnd á vegum ríkisins eða stjórnarráðsins að svona uppákomin sem verið samræmdur landallt, bæði tengist kórflutningi á verki og eins göngu þjóðlendur og það verið útfærað það og með í sambandi síðan ákvað ríkið að baka köku, en þeir gátu bara að baka eina köku fyrir hvert landshluta, þannig að ég hugsa að það verði ekki breyting á þeirri afstöðu
þessara nefndar, þá hugsaði við kaupum köku sjálf og bjóðum upp á. Mér fannst það bráðskondið, þessi lýðveldiskaka, það skal nú ákveða að setja það inn í bókunna, en vonandi verður en enga síður gaman að geta tekið þátt í og svo sem bara að minnast þessa 80 afmælis. Þannig að þetta nú svona margt af eitt af því sem að mörgu sem hefur rætt inn á menningarstofu og verður gaman að vinna áfram með. Það ekki fleira hér hjá mér, vill einhver kveðis ljós. Svo verðist ekki verið í berið þess að fundagerðir menningarstofu. Þess að það samþykja það sann þetta með 9 atkvæðum. Það ára fundagerðir Hafnarstöðunum með 310 og 311. Heimisna Gylfason beðið Mári, gerðu svo Heimir. Forseti, bæjarstjóri og aðrir fundarmenn. Já, ég ákvað að taka til máls fyrir Hafnarstjórn, þar sem nú ég nýr formaður Hafnarnefndar, eða Hafnarstjórnar, réttar sagt. Og svolítið stór fundur hjá okkur núna síðast. Fórum aðeins, náttúrulega með nýja stjórn, þá fórum við aðeins yfir rekstur og starfs- og fjárhagsáætlun. Við erum að koma nýjum stjórnarmeðlumum inn í málið. Á fundinu vorum við líka að tala um þessa stækkun á Eskifjörðarhöfn og hvernig gengur að dýpka. Það gengur hægt að fá dýpkunarskip og erum þar alveg að horfa svo til þá einhverja annara aðferða við það að dýpka við nýju bryggjuna okkar á Eskifirði. Og við eigum eftir að sjá hvort að það skili einhverjum árangri, en allavega að kanna aðra möguleika svo við getum kannski nýtt þetta sumar eða haust til einhvers. Við áttum atvik á Fáskursfirði sem við erum líka að fara aðeins betur yfir. Það var ekkert sem að kom svo sem á óvart varandi okkar viðbragð eða verklag okkar, en bara í ljósi þess hvað getur gerst þegar hættulegur farmur á ferðinni í okkur höfnum, að þá ætlum við að endurskoða og fara vel yfir verklagið og hvort að við getum eitthvað lært á þessu atviki. Ég fagna liður 12.6 styrki til orkuskipta. Það fagnaðarefni að útgerðir vilji minnka kolefnisfótspor sitt og tengja sig við okkar hreina rafmagn, og þetta hefur aukist. Síldarvinnslan tók þetta skref fyrir nokkrum árum síðan, fyrst útgerða hér, svo ég best viti, og að mynda brag, og það gott og gilt að halda þessu áfram. Við fögnum því og hvetjum útgerðir að sækja aðstöðu hjá okkur til þess að koma upp svona búnaði, og nú hefur CT Orka sótt eftir stað hjá okkur og samstarfi sem við tókum vel í og höfum sótt eftir styrk til þess og vonumst til þess að við fáum hann. Já, við erum bara annars að fylgjast vel með okkar regnum og innviðum. 12.9, það er bara bætt við Hafnarkrana á Mjórahöfn, og við erum bara að búa til áætlun að fylgjast með frekar síga á þessum bryggjukanti og passa það að okkar fjárfestingar séu ekki misnotaðar, getur við sagt, en það er engar horfur á því eins og staðin er núna. Það var eitt erindi lagt fyrir nefndina eða stjórnina, lið 12.10. Það var óskum flotbryggjur, bæjarbryggju á Norðfirði, og var smá nostalgía hjá smábátaeigendum og skemmtibátaeigendum. Gerðist eitt sumarið eða tvö að þurfti að færa smábátana út eftir og skemmtibátana vegna framkvæmda í smábátahöfninni, og það bjóð til svolítið skemmtilega stemningu í bænum sem að
vildum endurtaka en því miður þá gátum við ekki orðið við erindinu þar sem að þessar flotbryggjur sem að var óska eftir að eru færið þarna út eftir eru komnar og eiga að fara í aðra notkun. En það er önnur bryggja sem er bara risin nú þegar við beitiskúrin sem að þessir bátaeigendur gætu nú nýtt sér nú í sumar og þá ýttu undir skemmtilegan brag í bænum. Bara þakka þér fyrir. Takk fyrir það, Heimir. Vilja fleiri kveða sér hljóðs undir fundagerðum hafnarstjórnar. Svo virðist ekki verið í berþæðu til þess að samþykkja með skeiðamerki. Það er svo þetta með 9 atkvæðum. Þá er hér næst fundagerð ungmennaráðs nr. 12 og nr. 13. Orðið laust það er fundagerð, vill ekki kveða sér hljóðs. Svo virðist ekki vera, ég ber þær upp til samþykktar þess að það ekki verið skeiðamerki. Og var ég óljós, Heimir, takk fyrir það. Eins og áður segir, ég veit kannski endaka atkvæðsna, báðar fundagerðir voru undir í hafnarstjórn 310 og 311. Ég ætla að fá endaka atkvæðsna bara til öryggis þess það er samþykkja báðar. Það er samþykktar með 9 atkvæð. Og við erum búin að fara í gegnum ungmennaráð 12 og 13 samt þær. Þá erum við hér næst komin í lið 16 sem fjallar tilnefningu í kjörstjórn á Reyðarfirði. Áður tekið fyrir í bæjarráði en Aðalheiður Vilbergsdóttir óskaði eftir lausn úr störfum og kjörstjórn. Og ég er að leita að þessum lið svo ég fær nú rétt með hann svo var fjallað í bæjarráði við ykkur afsökunar meðan ég spóla hér tilbaka í fundagerðunar. Já, þetta var semst tekið fyrir á fundi bæjarráðs, byrst afsökunar á þessu. Ég er að venja með að vera með útprentaða fundagerðir og notaða rafrænar. Á fundi bæjarráðs 1874 barst sem sagt bréf frá Aðalheiði þar sem hún óskaði eftir lausn úr undirkjörstjórn á Reyðarfirði, hún er gegnt þar formennsku og bæjarráðs samþykkti og vísaði hér til bæjarstjórnar til staðfestingar að leið hún þakkaði náttúrulega Aðalheiði fyrir góð störf að skipa Láru Björnsdóttir sem aðalmann í undirkjörstjórn og Andreu Borgþórsdóttir sem fyrir situr í undirkjörstjórn sem formann. Orðið er laust þetta, lengur þessi ljós, svo verðist ekki verið í berðið til samþykktar. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við næst komin í liðin sem tengist, þetta er bara með lengstu fundagerðir. Það er nefndarskipan í Fjarðabyggð, endurskipun í Öldungaráð, sömuleiðis hér á síðasta fundi, bæjarráðsfundi nú í vikunni, 846. Og þar fór fram endurskipun í Öldungaráð, það er að segja fulltrúar sem bæjarstjórn skipar í Öldungaráð, sem eru 3 aðalfulltrúar og 3 til vara. Aðri koma frá félögum eldri borgara í Fjarðabyggð og það eru tilnefndir til seti í Öldungaráði til ársins 2026 eða fram að næstu kosningum. Ólafur Helgi Guðmundsson formaður, Árni Þórhallur Helgason varaformaður og Arndís Bára Pétursdóttir. Til vara Ragnar Sigurðsson, Pálína Margeirsdóttir og Einar Már Sigurðarson. Orðið er laust þessa skipun, vill einhver þessi ljós. Svo veist ekki verið ber hann upp til samþykktar, þess maður sagði ekki, hún sagði 9 atkvæði. Þá eru hér næst á þessum lið í almennum málum reglum Fjarðabyggðar þjónustíbúð fyrir eldra fólk sem vísað hér til staðfestingar frá bæjarráði, tillögu að breytingu á reglum þjónustíbúður, konu hér ágætlega fram en í þeim sem felur að það er þá farið eftir þjónustu þörf í tengslum við þá þjónustu veittir og skert á því en ekki að hún sé niðurlögð, heldur að tekist til þennan ásamt svona fleiri ýmsum svona minniháttarefnislegum og orðalagslegum breytingum eins og kemur fram í því sem bæjarfulltrúar hafa séð, það er bæði þarna minnisblað og síðan reglur þjónustíbúðir
Vill einhver hvað þessi hljóðs þetta? Svo verðist ekki vera, ég ber þar eftir saðandi þess að sængja, eins og ekki að merki, saðandi með 9 atkvæða. Þá er hér næst vísa frá skipulags- og framkvæmdanefnd, breyting á deiliskipulag á miðbæ Reyðarfjarðar, tengist hér uppbygging og þjónustu hérna. Orðið er laust og eins og við kemum fram í fylgdargögnum, þá kemum fram þetta felur í sig breytingar á lóðastærðum og hér í miðbæ Reyðarfjarðar. Orðið er laust þetta, þessi ljós, því þetta er staðfestingar, svo verðist ekki vera, þá byrjar til saðindar, þess að saðingefinn skeiðmerki, það er saðið með 9 atkvæða. Þá er hér næst óveruleg breyting á aðalskipulag Fjarðabyggðar, vegna óveruleg breyting á aðalskipulag vegna tjaldsvæðis og stöðafirði og eins og kemur fram í fylgigögnum og hefur verið tekið og samþykkt að umhverfis og framkvæmdanefnd, þá er hérna farið í hérna hefur það verið, þessar breytingar útlistaðar og fela í sér breytinguna sem þar vill einhver þessi ljóðsumanna. Svo verðist það ekki verið að berna eftir saðendar, þeir sem hann saðingja, við skeiðum ekki hún saðend með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í grenndarkynningu, það er Sæbakki 7 fyrst, þetta er vísað hér frá skipulags- og framkvæmdanefnd til staðfestingar. Grenndarkynningu vegna Sæbakka 17 í Norðfirði vegna þar byggingu parhús. Grenndarkynningu verður fram og þeim verður svara og tekið fyrir og afgreita nefndinni til einhver þessi hljóðs þetta mál. Svo verðist ekki verið í berið upp þessa grenndarkynningu. Hún er saðið með 9 atkvæða. Þá er það sömuleiðis næsti liður, liður 22, það er Bakkavöð 5, það er grenndarkynning. Kemur hér eftir afgreiðslu í skipulags- og framkvæmdanefnd grenndarkynning vegna viðbyggingar Bakkavöð 5, Múlin, Norðfirði. En athugasemdum hefur verið svarað og það er samþykktar af nefndinni og þeim var svarað og eru hér lagðar fram til staðfestingar hverðis ljóðsum þetta. Svo verðist ekki verið í berið upp saðendar, saðend með 9 atkvæða. Þá er næst Brekkgata 4, Reyðarfirði. Það er sömuleiðis grenndarkynning vegna breytinga á húsnæði á Brekkgötu 4. Grenndarkynningu er fram, athugasemdum hefur verið svarað og afgreitt, vill einhver þessi hljóðs, svo verðist ekki verið berið saðendar, saðend með 9 atkvæða. Þá er þetta síðasti liður á boðari dagskrá fundar í dag. Ég þakka bæjarfulltrúum fundarsetuna. Næsti fundur bæjarstjórnar fer fram 16. maí, allt óbreyttu og verður búið til dagskrá. Ég segi hér, til ekki að þakka mína fyrir fundarsetu og umræður, þá segi ég fundi slítið.